45 aña pasá, awe den felis memoria, Watty Vos, huntu ku su tim, a firma e akto di notario na ofisina di Notaris Laclay. Ami mes no tabata presente e tempunan ei pasobra ya mi no tabata sa di eksistensia di Fundashon Sentro di Bario Playa Pabou. Na momento ku mi a tende ku e fundashon a lanta, mi a tuma kontakto ku awe tambe den felis memoria Luis Ingal ku e tabata mi hefe na Inspectie der Belasting i mi a bis'é si mi ta hopi kontento ku e Fundashon Sentro di Bario Playa Pabou a lanta i mi ta wende pa yuda. Mesora el yama mi bon bini pasobra e tabatin algun vakatura habrí. Durante e siguiente reunion, mi persona hunto ku awe dos den felis memoria, Gisela Schotborg i Tolin Chirino, a wòrdu eligí komo miembro di direktiva. Durante e promé reunion, mi persona a entregá un proposishon pa tabatin dos miembro segun mi ku tabata riba lista polítika polítiko, anto mi a bisa nan ku esaki no ta kuadra pa un sentro di bario tin polítiko den nan direktiva. I bon e diskushonnan tabata basta fuerte pero tòg mi a logra danki tambe na apoyo di Tolin Chirino nos a logra tòg e mayoria ku bèrdat nos no tabata deseá pa un polítiko ta forma parti di direktiva. Despues ta sigui ku ta dos persona ku nos mester a nenga, dos persona ku sigur sigur ku nan kapasidat pa bira miembro di direktiva, pero e maneho di direktiva tabata no tin lugá pa polítiko. Desaroyo a bai hopi lihé, mi ta kere hopi trabou a wòrdu hasí durante e último añanan tambe i bon laga mi hasi uso di e oportunidat aki pa gradisí tur persona ku tabata miembro di direktiva, miembro di komishon, lidernan di plan vakashonal, beheerder, werkster, masha danki pa boso koperashon, sin boso Sentro di Bario no ta na unda ta awor aki. For di mi kurason mi ta stima bosonan i un biaha mas hopi danki. Nos mensahe ta direktiva di Sentro di Bario Playa Pabou ta konsistí di solamente dos persona, mi persona i tesorero Hubert Cruz. Sentro di Bario Playa Pabou mester di mas boluntario pa yuda nos. Mi no ta bai pidi mas si bo tin nada di hasi no, si bo tin koe hasi aserká nos i bira miembro di direktiva òf di un komishon pasobra tur hende tin ku hasi. Pasei mi no ta puntra mas si bo tin nada di hasi pasobra si bo tin ku hasi bira miembro pasobra e ora ei bo mes tin ku schedule bo oranan no. No ta un kuestion ku bo mester ta ei tur ora tur momento aki na sentro pero bo por komportá dor di ta miembro di un direktiva òf miembro di un komishon un òf dos òf tres bia pa aña mes ta sufisiente. Nos ta keda kontentu ku esei pasobra nos mester di ayudo.